Mi perro pensó que el veterinario era un spa canino, una aventura llena de mimos y galletas. Entró con la confianza de un rey que va a su spa privado. El recepcionista era muy amable, tal vez demasiado amable. Pero pronto, las terapias se pusieron un poco peculiares. Y entonces la traición, sin previo aviso. Su mundo se vino abajo. Salimos, no con una medalla de spa, sino con un cuestionamiento de su existencia. Ahora cada paseo en coche lo tiene con el corazón en un puño. Poor thing.